Маи 10, Аиааира ду амш аныҳәа аламҭалазы Уатаԥ ақыҭа ауааԥсыра акыр шықәса иззыԥшыз ахҭыс ҟалеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз аҵеицәа ргәалашәара аҳаҭыр азы иргылаз абаҟа ҿыц аартра. Абаҟа ианылеит 80 шықәса раԥхьа зџьынџь ахьчара зхы ақәызҵаз Уатаԥаа рҵеицәа рыхьӡқәа. Абаҟа аартра иазкыз аусмҩаԥгатә хацыркын амитинг ала. Араҟа иқәгылоз иазгәарҭон егьа шықәсқәа царгьы урҭ рыхьӡ кашәара шақәымло. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан Уатаԥаа рџьынџь ахьчаразы игылеит 150-ҩык инареиҳаны аҵеицәа. Урҭ рахьтә 60-ҩык инарзынаԥшуа хабарда ибжьаӡит. Иахьа еиҵагылоу абиԥарақәа ирдыруазароуп ҭынч ԥсҭазаараҿы анхаразы зыԥсы ахҭнызҵаз афырхацәа шыҟоу ҳәа азгәарҭон дара. Убра ақыҭаҿ ирацәаҩны иҳаман аветеранцәа, иҳагхахьеит, иахьатәи аамҭа аӡәгьы дҳамаӡам. Ҳхәыҷқәа ашкол ҳанҭаз ҳара еиҳарак убарҭ зыԥсы ҭан иалҵын иааз, абра ақәгыларақәа анҳамаз, Маи 10 ҳанаԥылоз, дара лыба аганы, пату ақәҵаны, хаангьы убри ҳа ҳгәаларшәараҿы иаанхоит, Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа иалҵын иааз, урҭ зегь хьыӡҳәала, уажә са салагом, иҳаман ирацәаҩны, ахәрақәа змаз, фырхаҵарақәа ҟазҵаз, иҳагхахьеит, иахьатәи аамҭа ҳқыҭаҿ аӡәгьы дыҟаӡам. Иаауп рхылҵшьҭра, иаауп рмоҭацәа, иаауп рмоҭа-чмоҭацәа, аизҳара иаҿуп, рымшра шәымаз, дара ргәаларшәара ҳамаз, ахаангьы ҳгәаҿы инхоит, иааиуа абиԥарақәа абри ахаан аӡшьа иоуӡом, избанзар, иахьа еиҵагылоу аҿар имырӡӡакәа пату ақәҵан, ишақәнаго имҩаԥганы, иага шықәса ҵыргьы абарҭ рыхьӡ камшәо, ԥхьаҟа ишырго агәра ганы сыҟоуп. Урыстәыла Ахада игрант аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны 82 қыҭа рҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз рыхьӡқәа акамыршәразы игылоу абаҟақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥган ҳәа азгәалҭеит Аԥсни Урыстәылеи икоммерциатәым аиҿкаарақәа русеицуразы апроект ахаҭарнак Татиана Сейфи лықәгылараҿы. На восстановление памятников российской стороной было выделено больше 77 миллионов. Мы работаем в 82 сёлах, и благодаря в том числе и нашей поддержке, но в первую очередь вашим усилиям. Для меня война — это непроходящая боль. Это моё личное, но я прекрасно понимаю, что это история наших стран. Это наша общая история. Низкий вам поклон за ваш труд и за то, что вы в очень короткие сроки смогли сделать. Еиҵагылоу абиԥарақәа ирымоуп изҿыԥшша. Иахьа Уатаԥ ақыҭаҿы ас еиԥш абаҟа аартра ахьалыршахаз ихҭыс дууп, иҳәеит Очамчыра араионтә еизара адепутат Рамаз Џьапуа. Уатаԥ ақыҭа табличка кыдын иҳамамызгьы, ас абаҟа, убри Аџьынџьтәылатәи аветеранцәа рбаҟа аартны иҳамаӡамызт. Иахьа сара исыԥхьаӡоит даара акрызҵазкуа, рыцхәны даара акрызҵазкуа мшны. Абра сышьҭахь иҟоуп ҩ-абиԥарак ирыҵаркуа абаҟақәа. Абри иаҳараӡак схы рханы шәара аҿар шәахь исҳәарц исҭаху, иҟоуп шәызҿыԥшша, аиҳабыратәи абиԥара, аиҵбыратәи абиԥара. Анцәа сиҳәоит, адунеи аҿы, Аԥсны, уаҳа иҟамлааит аибашьра абарҭ арыцхәқәа ҳхазыршҭыша. Сара исыздыруам Уатаԥ қыҭа ҭаацәарак ари аибашьра зхьымсыз. Анаҩс имҩаԥысит абаҟа аартра иазкыз аусмҩаԥгатә. Ақыҭа ауааԥсыра ракәзар, ҭабуп ахырҳәааит иахьа рқыҭаҿы аиԥш зеиԥшу абаҟа аргылара ахьалыршахаз азы. Егьырҭгьы абра иҟоуп убарҭ рҩызцәа, Красная Звезда, орден Красной Звезды, Адлеиба Џьоџьа, Адлеиба Еликәа, Адлеиба Еликәа, егьи ҩыџьа Еликәа раауп. Абырҭ рхы ақәырҵеит абраҵәҟьа, абра иахьа ацхыраара иҟарҵаз, Урыстәылатәи ацхыраарала ҭоуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, инарыгӡеит аибашьра иалиааз ашәақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Елиф Адлеиԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.